i chi dydd Gwener neu dydd Sadwrn nesaf. Gai ddiolch i Felicity ac i Richard am wneud y trefniadau ar gyfer y bore yma a'r siliau nesaf. Ac am drefnu fod y cyfan yn cael ei recordio a bydd y cwbl ar YouTube yn hwyrach yn y dydd. Diolch hefyd i Berwyn a Non am gytuno i arwen yn y darlleniadau. Pryn fod eisiau cyflwyno Noel Davies i deulu'r Tabernacl, mae ei gysylltiadau ar eglwys yn mynd nôl flynyddoedd. Noel sy'n ffono fi? Helo? Ie. Yeah. Oh, okay. Felicity, mae Noel wedi miwtio a mae'n methu dad miwtio. Mynd i weid o'n i fod Noel yn hen gyfarwydd ar Tabernacl, a'r Tabernacl yn hen gyfarwydd ag yntau. Os yw'n cofio'n iawn, o ddyddiau Oedfa Bregeth Brawf. A mae yna rai blynyddoedd nôl bellach. Ydy bellach. Wel, diolch yn fawr iawn, Noel, am gytuno ein harwen ni yn yr Oedfa bore yma. I ni bob amser yn cael bendith dan arweiniad ni. Ac felly, heb wastraffu mwy o amser nawr, gai gyflwyno yr awenau i ti. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am y croeso. Mae'n braf cael bod yma. Mod i ddim yn hollol siŵr bod fi'n falch o fod yma ar gyfer yr Oedfa gyntaf ar y ffurf yma. Oblygyd, byddwch chi'n rhoi bai arna i am bopeth sy'n mynd o wyth. Ond dyna ni. Diolch i chi am y croeso. Mae'n braf wrth gwrs gael bod yma eto. Wi'n mynd i rannu sgrin yn y gobeith y bydd hyn yn gweithio. Mae wedi gweithio pan mynd i trio fe o'r blaen. Ddyle hwn fod yn gweithio. Dyna ni, iawn. Gobeithio bod pawb yn gweld y sgrin, ydyn nhw? Ydyn. Iawn, diolch yn fawr. Cyn bod ni'n dechrau'r Oedfa felly yn gyflawn, wi am i chi edrych ar y sgrin, ar y llun yna. Fel ych chi'n gweld, eicon o'r traddodiad uniongred yw e. Eicon o Iesu'n golchi traed y disgyblion. Cyn bod ni'n cychwyn gyda'n geiriau agoriadol, drychwch ar y llun. Beth mae fe'n dweud am Iesu? Beth mae fe'n dweud am Pedr? Yr un cyntaf o blith y disgyblion i gael ei draed wedi golchi. Beth ych chi'n gweld yn wynebau ac osgo y disgyblion eraill? A petai chi yno, yn yr ystafell hon, siwr byddech chi wedi ymateb? Fel Pedr? Fel y disgyblion? Sgwn i siwr y byddech chi wedi ymateb. Tywallodd Iesu ddŵr i'r badell, a dechreuodd olchi traed y disgyblion, a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. A dywedodd wrthynt, os wyf fi a minnau'n arglwydd ac yn athro wedi golchi eich traed chwi, fe ddylech chwithau hefyd olchi traed eich gilydd. Gweddion. Agor ein llygaid Iesu, y gwas, yr arglwydd, yr athro, is bresenoldeb gyda ni yn ein hoedfa. Gad i ni ddysgu bod yn ostyngedig fel tithau, adnabod y gwmni, ac efelychu dy dosturi.
Fel y gallwn ffeindio ffyrdd newydd I wasanaethu'n gilydd, a'n chwiorydd a'n brodyr ar draws y byd, yn dy enw, ein harglwydd sydd ar ei luniau, wrth draed I ffrindiau. Amen. I ni'n mynd I wrando nawr ar emyn cyfarwydd iawn I chi, arglwydd arwain drwy'r anialwch. Ond mae'n cael ei ganu ar dôn wahanol i'r dôn arferol, sef Cwm Rhondda. Mae croeso I chi ymuno yn y fersiwn yma, ond gair y buddio chi, wedi os ych chi'n canu bas neu alto, bod rhannau o ddiwedd y penillion yn mynd lan o leiaf I top G. A felly, os ych chi'n mynd I drio ganu fe, bydden ni'n miwto, cael gormod o ofon arno ni gyd. Ond dyma'r emyn, arglwydd arwain drwy'r anialwch, fi bererin gwael I wedd. Fi'n credu ni fynd mewn I emyn arall, fi'n credu, mae'n ddrwg gen I am hynny. Gan I weddio gyda'n gilydd. Gweddiau o glod a chyffes. Gweddiwn. Ddew ffynhonnell a nod cosmos a chwmniaeth. Rydym yn dyganmol, amryfeddod a dychymyg, deall a darganfod.
Iesu, undod ac ystyr pob peth, rydym yn dyganmol am roddion bywyd a chariad, yn dy groes a ddatgyfodiad. Ysbryd Duw wyt yn ein dal mewn cymdeithas a chymuned, mewn partneriaeth a pherthynas, rydym yn dyganmol am y gobaith o adnewyddiad i gymuned a chreadigaeth. Dduw, ffynhonnell, gwaredwr ac adnewyddwr, derbyn glod y bobl, yn enw Iesu. Arglwydd rydym yn cyffesu, wrth i ni ddathlu dy greadigaeth, i ni fethu bod yn stiwardiaid cyfoeth y cread. Ein bod wedi bod yn ddifeddwl ac yn hunan ganolog, yn ein defnydd o'i roddion i bawb. Ein bod wedi gweithredu'n anghyfiawn, gan fethu a chydnabod effaith ein gweithredoedd ar eraill, mewn rhannau o'n cartref cyffredin sydd mewn perygl. Dad, maddau i ni, ail gyfeirio ein blaenoriaethau, a thro ni i wynebu gyda chariad a thosturi, y rhai sy'n gymdeithio ni ni, yn dy greadigaeth. Yn enw Iesu. Amen. Berwyn i chi. Na ni, iawn. Chi'n glywed i? Ydyn. Unwaith o, dŵr o'r graig. Dyma bobl Israel i gyd yn gadael yn ialwch syn ac yn teithio yn ei blaenau bob yn dipyn, fel roedd yr arglwydd wedi ddweud. Dyma nhw'n gwersylla yn Refidim, ond oedd dim dŵr iddyn nhw efed yno. A dechreuodd y bobl ddadle gyda Moses a dweud, rhowch ddŵr i ni i'w yfed. A tebodd Moses, pam di chi'n swnio'n? Pam di chi'n profi'r arglwydd? Ond roedd y fath syched ar y bobl, roedden nhw'n dechrau troi yn erbyn Moses eto. Pam yn y byd wnes ti ddod â ni allan o'r Aifft? Di ni gyd yn mynd i farw o syched? Ni, a'n plant, a'n hanifeiliaid. Dyma Moses yn gwenddio'n dair ar yr arglwydd. Beth dwi'n mynd i wneud? Mae nhw ar fi'n fy lladd i. A dyma'r arglwydd yn ateb Moses. Dos allan o flaen y bobl, gyda'r ffon wnes ti daro afon Nil gyda hi. A dos ar rhai o arweinwyr Israel gyda thi. Byddai'n disgwyl amdana ti ar y graig ar fynydd Seinai. Dwi eisiau ti daro'r graig, a bydd dŵr yn llifo allan ohoni i'r bobl gael ifed. A dyma Moses yn gwneud hynny o flaen llygaid arweinwyr Israel. Dyma fe'n enwi'r lle yn Massa, lle'r profi, a Meriba, lle'r ffreio, o achos ar holl ffreio, a'r ffordd wnaeth pobl Israel roi'r arglwydd ar brawf yno drwy ofyn. Ydy'r arglwydd gyda ni, neu ddim? Diolch yn fawr, Berwyn. Nifer o flynyddoedd yn ôl erbyn hyn, roeddwn ni'n cymryd gwasanaeth ar fore sir ym mynydd Seion Casnewydd. Fel heddiw, un o'r darlleniadau oedd y darlleniad hwn o Exodus. Moses yn cael dŵr o graig yn ôl gorchymyn Duw. Fe benderfynais i actio'r stori allan gyda'r plant. Felly dyma fynd â darn o graig gyda fi a ffastwn, tebyg i'r un oedd gan Moses, mae'n siŵr gen i.
gosod y cwpanau plastig ymlaen y capel, a dweud wrth y plant beth o'n i'n mynd i wneud. Gosod y graig ar y bwrdd, a tharo y graig ychydig o weithiau ar pastwn. Ddigwyddodd dim byd. Syndod, wrth gwrs. Felly fe wnes I drio eto. Unwaith eto, ddigwyddodd dim byd. Esboniais fod hyn yn meddwl, mod i'n meddwl fod hyn yn od braidd, gan I fod e wedi gweithio pan oeddwn i'n rhoi cynnig ar y gatre cyn dod. Ac I brofi'r pwynt, o'n I wedi dod â photel blastig o ddŵr gyda fi. A ddath o'r tap yn y neuadd yng nghefn y capel mewn gwirionedd, nad oedd nhw ddim yn gwybod hynny. Dywedais wrthynt y byddwn yn arllwys rhyw gymaint o'r ddŵr oedd gen i'w cwpanau ymlaen y capel. Ac y gallen drio'r dŵr a rhoi barn arno fe. Gofynnais am wirfoddolwyr. Nid oedd unrhyw un syndod am wirfoddoli. Iawn, meddai fi. Dyma beth nawn ni. Fe na I drio fe gynta, ac yna fe allwch chi gael cynnig arno. Beth am hynny? Chwyddais gynnig ar y dŵr, ac esboniais mod i'n meddwl bod e'n blasu'n iawn. Beth am un ohonoch chi drio fe nawr? Un gwirfoddolwr o gen I, un eitha cyndyn mewn gwirionedd. A drodd allan, mod I ddim yn gwybod hynny ar y pryd, I fod yn wyr I Annette a Dewi Hughes. Ac yn y man, fe gliwn I lais I fodryb e. Mae fe wedi tyfu chydig bach ers hynny, ac fe wedi hen raddio erbyn hyn. Mae fe'n rhoi cynnig arni. Hytrach yn betrisgar, mae'n rhaid dweud, a gofynas I mi farn. A tebodd, mae'n okay am hwn I, ond mae ychydig yn gryf. Nawr, gwirodydd cryf, dwi wedi clywed amdani nhw. Ond dŵr cryf? Wedyn, dechreuas I gliro. Yn gyntaf, mae twyll oedd hyn I gyd. Nad o'n I ddim wedi trio cael dŵr o graig wrth gwrs. Nad oedd pethau wedi digwydd fel hyn. Ond fi es I mlaen I esbonio fod yna neges bwysig fan hyn. Mae Duw yn darparu. Ar ein cyfer ar deithiau poenus a thradig a phrofiadau ein bywyd. Ar adegau mae'n anodd cymryd yr hyn mae Duw yn un darparu. Ar adegau mae'n cysuro yn calonogi ac yn cynnal. Ond mae Duw yn darparu. Mae'n wir o hyd ar y daith hon drwy'r pandemig hwn. Mae Duw yn darparu adnoddau gras a chariad a thosturi ar gyfer ein taith. Ac am hynny, I Dduw y byddor diolch. Dyna pam wnaethon ni glywed yr emyn agoriadol, sy'n dathlu'r daith drwy'r anialwch, a darpariaeth gyson Duw, nawr fel pryd hynny, agor y ffynhonnau melys sydd yn tarddu o graig I maes, hydrania mawr, canlyned afon iachawdwriaeth gras, rho I'm hynny, dim I mi, ond dy fwynhau. A nawr fe glywon ni non yn darllen o Philippiad Pen-y-Bont.
gefnogeth o unrhyw fath i chi. Os ydy ei gariad o unrhyw gysur i chi. Os ydy'r ysbryd yn eich clymu chi hun ac yn eich gwneud yn llawn dysguri ac yn garedig, yna gwnewch fi'n wirionedd anhapus. Roedd anir un agwedd meddwl, dangos cariad at eich gilydd, a bod yn un o'r ysbryd a phwrpas. Peidiwch bod am y gorau i fod yn bwysig, nac yn llawn ohonoch chi'ch hunain. Byddwch yn ostyngedig, a pheidiwch meddwl eich bod chi'n well na phobl eraill. Meddyliwch am bobl eraill gyntaf, yn lle i fod meddwl amdanoch chi'ch hunain. Dylai eich agwedd chi bod yr un fath ag agwedd y Meseia Iesu. Roedd e'n rhannu'r un natur â Duw, heb angen ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw. Ond diwysodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas, a dod ato ni fel person dynol, roedd yn amlwg i bawb ei fod yn ddyn. Yna, diraddio ei hun fwy fydd, a bod yn ifydd, hyd yn oed i farw. Ie, drwy gael ei ddienyddio ar y groes. Felly, dyma Duw yn ei berchafu i'r safle uchaf, a roedd enw pwysica un iddo. Bydd pob glin yn plygu enw Iesu, pawb yn y nefoedd, ar y ddeiar a than y ddeiar. A bydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd, ac yn rhoi clod i Dduw y tad. Felly, ffrindiannwyl, fe roeddech chi'n ifydd pan oeddwn ni acw gyda chi. Ond bwysicach fydd eich bod chi'n ifydd pan dwi'n absennol. Gyda pharch a defosiwn i Dduw, daliwch ati i weithio ar eich iechyd ysbrydol fel cymuned. Mae Duw ar waith yn eich bywydau chi, yn creu'r awydd ynoch chi, ac yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fi. Diolch, Non. I ni'n mynd i wrando cyn bod fi'n myfyrio ar y geiriau yna. Ni'n mynd i wrando ar gan. Can Saesneg yw hon. Dwi ddim yn ymwybodol o fersiwn Gymraeg, falle os ych chi'n gwybod, gewch chi roi gwybod i fi. Ond ymhlith peth eraill, mae'n dathlu cariad Duw yn Iesu, ac yn meddwl am Iesu'n penlinio wrth draed i ffrindiau. Gen i wrando ar y gan arbennig hon. Fill us with your love, show us how to serve the neighbors we have from you. Kneels at the feet of his friends, silently washes their feet. Master who pours out himself for them. Fill us with your love, show us how to serve the neighbors we have from you. Neighbors are rich folk and poor, varied in color and race. Neighbors are nearby and far away. Fill us with your love, show us how to serve the neighbors we have from you. These are the ones we should serve. These are the ones we should love. All these are neighbors to us and you. Fill us with your love, show us how to serve the neighbors we have from you.
Mae Paul yn dweud wrth i gyd Gristnogion yn Philippi, amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Meddwl Crist. Sgwni beth oedd gan Paul ar ei feddwl. Mae yna lawer o bosibiliadau yn dos e. Deall Crist, cydwybod Crist, ac egwyddo'r y meddylfryd ffram y meddwl sy'n lliwio popeth mae Iesu'n ei wneud a'i ddweud. Iesu yn y geiriau mae Paul yn ei defnyddio, a wnaeth ei hun yn ddim. Drwy gymryd union natur ceithwas, golchi traed ei ddisgyblion. Mae'r cymeriad mewnol yn rhoi siap ar berson a gwaith Crist. Mae'n siŵr gen i fod Paul yn cadw'r holl bosibiliadau yma yn ei feddwl wrth gyflwyno'r syniad yma o feddwl Crist i'w gyd Gristnogion yn Philippi. Ond yr allwedd i hyn, dwi'n credu, yw'r ddelwedd sydd wedi bod yn amlwg yn yr oedfa yma hyd yn hyn, yw Iesu yn golchi traed y disgyblion. Wrth raidd meddwl Crist felly, mae gostyngeidrwydd. Mae eisiau deall yr hyn mae'r Beibl yn ei ddysgu am ostyngeidrwydd. Mae rhaid i ni ddarganfod y gostyngeidrwydd hwn yn Iesu mwyn i ni hefyd fod yn ostyngedig o ddydd i ddydd. Dyna pam mae Paul yn mynd mlaen i ddweud bod rhaid i feddwl Crist fod ynom ni, bydded ynoch y meddwl hwn. Ynom, wrth gwrs, ni fel unigolion, ond yn bennaf oll, ni fel eglwys, fel corff Crist, fel y teulu Cristnogol, fel cymdeithas y saint. Bydded meddwl Crist ynoch fel pobl Dduw. Hynny yw, mae rhaid i Grist, ac yn ni'n gwybod hyn, ynddi ni, mae rhaid i Grist lywodraethu dros ein dealltwriaeth o'r ffydd, ysbrydoli ein cydwybod, lliwio ein meddylfryd, a siapo'r hyn a dim, a hyn a wnawn fel pobl Dduw, fel teulu Cristnogol, fel eglwys Crist. Ond hefyd, a mae hyn yn amlwg yn yr hyn mae Paul yn ei ddweud, mae meddwl Crist yn grymuso ni, yn nyersu ni, yn galluogi ni yn ein gwaith a'n bywyd. Mae Crist yn ein bywiogi ni a'n grymuso ni, fel unigolion, ond yn bennaf fan hyn fel eglwys. Wrth i ni weithio allan yr iachawdwriaeth sydd eisoes yn eiddo i ni. Oherwydd Duw, meddwl Paul, yng Nghrist, yw'r un sy'n gweithio ynoch i beri i chwi ewyllysio a gweithredu i'w amcanion Dionis ef. Neu yn y fersiwn o non yn darllen, ffrindiau annwyl, fel roeddech chi'n ifydd pan oeddwn ni acw gyda chi, mae'n bwysicach fyth eich bod chi'n ifydd pan dwi'n absennol. Gyda pharch a defosiwn i Dduw, daliwch ati i weithio ar eich iechyd ysbrydol fel cymuned. Mae Duw ar waith yn eich bywydau chi, yn chroerawydd ynoch ac yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fe. Duw ar waith. Y cwestiwn felly yw, sut i ni'n mynd ati i ganiatáu feddwl Crist siapo'r hyn i ni fel pobl Dduw? Yn y Beibl Cymraeg Newydd,
Mae Paul yn dweud wrth i gyd-Gristnogion yn Philippi i chi'n gwneud hynny mewn ofn a dychryn. Nid oherwydd ein bod ni mewn dychryn neu ofn am agwedd Duw tuag ato ni, cariad yw Duw. Ond oherwydd ein bod ni o hyd yn ymwneud â galwad sanctaidd, ac yn sefyll fel y gwnaeth Moses, i chi'n cofio, o flaen y llwyn oedd yn llosgi heb gael ei ddifa, oherwydd yn bod ni yn sefyll ar dir cysegredig. Mae Paul hefyd yn dweud wrthon ni am weithredu ein iachawdwriaeth sy'n eiddo i ni. Iechyd ysbrydol oedd y gair mae Bible.net yn ei ddefnyddio. Wi ddim yn siŵr am hwnna. Gweithredu iachawdwriaeth. Nid oherwydd mae ni sy'n gyfrifol am ein iachawdwriaeth yn hunain, mae Duw wedi'n gwaredu ni eisoes. Gwaith Duw yng Nghrist yw'n iachawdwriaeth ni. Ond oherwydd bod yn rhaid i ni weithio allan fel unigolion, fel eglwys ac fel cymuned, ar hyn y mae'n ei olygu heddiw yn ein byd, i fyw allan yr iachawdwriaeth sy'n rhodd i ni yn Iesu. Ac mae Paul yn rhoi ambell i glyw i ni am yr hyn y dylai ac y gallai hyn olygu. Gweithredu gostyngedig, yn efelychu y siampw Iesu, fe ddylai chwythau hefyd olchi traed eich gilydd. A gwneud hynny yn rhwymau tangnefedd, y tangnefedd y mae'r ysbryd yn ei roi. Ond wrth gwrs, mae'n rhaid i ni wneud hyn nid yn unig yn ein bywyd cymharol gyfyng yn hunain, ond mewn cyd-destun llawer ehangach. Golchi traed ein gilydd mewn sefyllfa lle mae miliynau ar filiynau o'n cyd chwiorydd a'n brodyr yn byw mewn caethwasiaeth cyson. Mae'r ffigurau yn y poster yma yn frawychus mewn gwirionedd. 20.3 miliwn o bobl mewn caeth wasanaeth heddiw. 20 miliwn. 29 miliwn ohonyn nhw mewn llafur gorfodol, heb ddihangfa o gaethiwed. 4.8 miliwn o bobl yn cael ei ecsbloitio'n rhywiol. 15 miliwn wedi cael ei gorfodi i briodas ddigariad. A 10 miliwn o blant yn gaethweision mewn pob math o'r amgylchiadau erchyll. I chi'n sylwi os ydych chi'n gallu gweld ysgrifen, mae'r International Labour Organisation, corff rhyngwladol ac awdurdod yn y maes yma sy'n cyflwyno'r ystadegau yma. A sylwch ar y slogan sy'n ar ben y poster. Today's fight for tomorrow's freedom. Mae'n rhaid i ni felly geisio byw yng ngostyngedig mewn byd fel hwn. Drwy rannu a derbyn gwasanaeth gostyngedig, drwy rannu a derbyn pŵer cariad, drwy undod mewn amrywiaeth, yn hytrach na gerledigaeth anynol a chwiorydd a brodyr sy'n wahanol i ni. Dyma felly ddull a'r rhaglen wedi gwreiddio yn y siampw Iesu, nid yn unig ar gyfer yr eglwys, nid yn unig ar gyfer pobl ffydd, ond ar gyfer y rhai sy'n adylanwad a phŵer yn ein byd ac ar gyfer dynoliaeth gyfan. Gadewch i'r meddwl hwn fod ym mhob un ohonom.
Ac felly wedi meddwl am hyn oll, fe gawn ni weddio dros y byd a thros ein gilydd. Gawn ni weddio am gyfiawnder a thosturi, liwio ein perthynas a'n gilydd, a'n gweithredu at yr amgylchedd a rannwn a'n gilydd, ar draws y blaned sy'n gartref i ni. Meddyliwn am bawb ar draws y byd sy'n dioddef heddiw mewn rhyfel a gorthrwm, trais a gormes. Meddyliwn am bobl ar draws y byd sy'n heddiw yn gaethweision mewn amgylchiadau erchyll. A'i bywyd dan ormes a chai siwed, a hwythau'n methu gweld modd o ddianc. Yn unau newydd ddathlu diwrnod bwyd y byd. Ni'n cofio'n arbennig heddiw am bobl sy'n byw mewn newyn a slodi enbyd. Yn methu dirnad o lle y daw i pryd bwyd nesaf ac am y mudiadau hynny megis cymorth Cristnogol sy'n trio herio'r byd i newid mwyn ceisio traws newid sefyllfa y rhai dioddefus hyn. Ac ni'n meddwl yn arbennig am ein cyd-Gristnogion yn yr eglwys hon sy'n dioddef ar hyn o bryd ac ar draws y byd. O Dduw pob tosturi a chariad, pob gofal ac addfwynder, pob cyfiawnder a rhyddid. Cyflwynwn ein cyd-Gristnogion a'n gilydd i ti. Cofleidi a ni athgariad, a chynnal ni a thras. Gyna fe gewn ni adrodd i grynhoi ein gweddiau anhoedfa, gweddi'r arglwydd. Fersiwn y Beibl Cymraeg newydd sy'n ar y sgrin. Mae croeso i chi wrth gwrs i ddefnyddio pa fersiwn i chi'n gysurus â hi. Gweddiwn. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r drewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn. A phaid a'n dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag o'r un drwg, oherwydd eiddo ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, am byth. Amen. Fe gawn ni wrando felly ac ymuno sy'n chi'n dymuno yn yr emyn olaf. Emyn sy'n dathlu'r Iesu gostyngedig, sy'n hefyd yn arglwydd ac yn frenin. Yr arglwydd yn plygu wrth draed i bobl.
Mae'r weddi yma I gloi'n Hydref yn gorffen gyda geiriau wi am eich gwahodd chi gyd I adrodd nhw gen I. Nawr, wi'n sylweddoli fod trio adrodd pethau gyda'n gilydd ar Zoom yn gallu bod yn chaotic iawn. Ond wi am ofyn I chi wneud hynny beth bynnag. Felly gai ofyn I chi ddadfudo neu yn miwto eich hunain. Fe bod ni gyd yn gallu clywed yn gilydd. Ac os yw hynny mynd yn chaotic, pidwch poeni amdano fe. Ond gewn ni adrodd y geiriau ar y sleid nesaf gyda'n gilydd. Yna I offrymu'r weddi sydd ar y sgrin ar hyn o bryd. Gweddion. Boed I Iesu trwy'r ysbryd sydd ar waith yn ein plith, adnewyddu a chryfhau ei feddwl yno. Fel y gallwn gyda gostyngeidrwydd a thosturi, godi ein lleisiau dros yr rhai sy'n geithion yn ein byd. Gweithredu gydag egni ac ymrwymiad I ddod y chyfiawnder a'r rhyddid I rhai sy'n cael ei gormesu, a chwarae'n rhan I adnewyddu'r ddeiar I bobloedd y byd. Ar ein siwrnau, Dduw ein hydymlaeth, oed i'r gyfeiriad, dyras, am gwmni, ein byd, ein dynoddio a ddiffyn. Amen. Amen. Diolch I chi am gael cwmni'n gilydd yn yr Oedfa. Fe gawn ni gyfnod o sgwrs a phaned nawr, os I chi'n dymuno, wrth gwrs. Bydd Felicity yn ein rhannu ni, ond y system sy'n dewis pwy fydd ym mhob cylch bach o bobl. A falle bydd yn rhoi cyfle I chi drafod gyda pobl chi ddim o hyd yn ei cwrdd nhw dros goffi ar fore Sul. Fe gawn ni wrth gwrs drafod beth ni'n dewis. Ond falle, yr hoffech chi ystyried p'un ydych chi'n hoffi'r hanes am Iesu'n gael chi traed I ddisgyblion? Ac os I chi, pam? Neu fe allech chi rannu rhywbeth braf sydd wedi digwydd I chi yn ystod yr wythnos hon. Neu fe allech chi drafod wrth gwrs arall chi'n dymuno. Ond p'un ydych chi'n aros neu'n gadael, boed I dangnefedd Duw fod gyda ni. Ai cyn bod Felicity yn rhannu ni, gai ddiolch yn fawr iawn I Noel am yn harwen I bore yma, a hynny fel arfer yn gyfoethog iawn, wedi paratoi yn drylwyr iawn wrth gwrs, a fydd ambell un ohonon ni falle mynd I chwilio am rai o'r delweddau ni wedi weld yn ystod y gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn I ti Noel. Diolch yn fawr am y cyfle. Ac am fentro ato ni gyda'n arbrawf cyntaf ni ar y Zoom. Dwi'n teimlo bod wedi gweithio yn ddigon braf, a wedyn gewn ni barhau gyda'r patrwm yma, a mae'n debyg bydd rhaid I ni am gyfnod. Mae'n edrych yn debyg iawn mae clo newydd fydd I erbyn diwedd wythnos nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mawr.